Kurwase kaunti Nyamira, Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Enzemo yabasa kurwase kaunti ya Kisii ni gabono bachiramo irigo kwana niriugerimo na koriyenjera barachikwegenderia se kaunti ya Kisii bagukwana sirit kurero ni gabono bateurune serikali ne yanetakire ko bwatesia inde banyarba wikirani amagani yabo umuri kwitumire dumanyi ni gatwari roboti urwase njera yobwikirano. Nigo ensi ya Kenya ebwatekerenga kyogwikirania emeroberio yonsi ase chinchera chekerero eliogokinia teknolojia. Ensemo ya wasae kurwa chiskuru ne chinsemo au aiga Kisii. Nigo baumerana nabo bwatani au imeyomo boganio oyomo imeyabo songo ase geikaro kyabene eliokoligereria chinchera kyogwekinia kebogima buna kwene kya Joshua Mumanyi omwenyakerogo naende omwaligania bwege ikarekyo. Esamite y'abasaye rengete koleta abasaye bonse prime ya Gusii ase including Kisii and Nyamira asi county chika cheito ibere elinde ko bao bosemia unabaranyale wekinia kibiashara bono lero tuacha elinde bacha kwena na bosemia ama soma egabonele tekero bago chuko tumeke ebintu bigato bwatenga iganyo na matoke avocado chika kole biashara byabo na kibara tumeke ebintu apart from koniri toke bunalira na kibara ali change libe in another form bali tumeke buya elinde nyale ko bana in a different product era beke go tumeka na abantu baito bagusi osena abantu baende Kenya ngima. Nigo abarai au baikirana elioko bategerera abasaya abo na kubakonya kubaikiranira amagani abo buna omuteneri bw'ekiciro za kalimo gaka akoerera. Youth Summit yiga otwaro kwanera na kaba youth baito barakonywe batware baba economically stable na ande batware ebiasara bakora somorembe. We have engaged na youth baito twanyare ko batokolieria sobwagale naki aba youth toranyare ko batogokonyana genteke netware kurigereria aba youth ngoda barengamba bwa the capital lakini twanyare ko batokobaeresa naki baranyore capital twanyore business plan ebiasara byabo bigendere anene mono musangirikano iganto bwate abarai hao bechi non government organizations abechi abande baraite ebiashara bachire iga gukwana n'abasaye ko rurongo rwa Gusii batosemi bato bwoge tumanye naki tubonete komenya n'abasaye tunyare gwepukana n'ebintu bitari ko tokonya n'abasaye ba Gusii county. Nonya obogima bogendrete gokonga nigo okobwaterana kwa boli gwegati y'abasaye na gukwana n'eliogi elimo. Tukiangalia vijana wa Kisii tunaongelea hata watu ambao wamekuja kuishi Kisii kutoka hata mahali pengine. Kisii ni ile tunazaita metropolitan area. Sasa ni area ambayo ama mahala ambapo pako na watu wa hii eneo peke yake. Kuna wale watoto wametoka Mombasa, wale wametoka Western, wale wametoka Kisumu, wale wametoka Garissa. Na tukiongea kama vijana wa Kisii tunaongea kama lugha moja. Eliogo ikirania chindoto cy'abasaye ime ya Kisii serikali nigo yasabirwe koleta amaegerio nemeroberio erasukie abasaye mutwe na gwekonya. Baso naboko bano no bwate myake emeronge ebere lakini tokonye tikende tubwati nchero gokonye county yaitu gose ense yaitu lakini abakonya oro monto ndo mogotu lakini agokonya ense asengenje amagendero asa iko togosabe county yaitu ya Gusii bakonya abasaye asoko ba empower asoko ba chinguru bakore biashara asoko bayira chikose hao chirichiranyare ko ba obwoge bakore gasi ebwenerete ego kinie county yaitu ya Gusii. Ginko reporteria egetaseni kyandizi